Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Rohingya bái boin? Acá gorí de onora ze ziyót asó Allah onorare gom raikké. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja Nur Kamal 360 channel or torfóttu onorar bái Nur Kamal aijja beci uggwá important video loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Mor báiyain honíke en no tháriba, Nur Kamal bái, tuñí beci zano de niki añáre cíkaito aiccó de no tháriba. Añí beci zani de no, zettóran zani ottóran hámica saiyí de ki añár Rohingya bái boinaindór loi share gorí. Añáttu zettóran idea asé, zettóran demakot aiyé hotá, ín jiníc ín bái boinaindólla, Rohingya zatilla hañsé foóñsile kessú faida óibo hollán hoiyóre onorar muúntu hotágun share gorí añí, idea share gorí, mocuwara dóilla ariya. Toi endilla kessú kúb zoruri hotá loiyóre añí házir óiyi. Toi acá gorí de video are onora saiyóre hámaka areggwá bái foijjonto foóñsaiba. Ibá kúb beci important video. Ehón aiyí Nur Kamal bái ki important video? En hoódde óile añí añárar Rohingya báiyainde kessú golot goródde dekí, kessú golot ódde dekí Rohingya báiyaindóttu. Beggúnottú no, beggúnottú no, kintu añí beci lot fai endilla. Endilla golot ódde, golot goródde, muúmikká fura zindigir mazé golot iyan táki zaiboi, golot iyan ar buzai no faribó de héndilla ekkán golot. Zindigilla, nizor nati futilla, nizor fuzzíyaindólla uddánti golot iyan táki zaiboi goi, golot iyan honodin buzai no faribó de héndilla ekkán golot goródde. Añí dekír añár Rohingya bái boinainde, ítarare e jiníc ín dahái dibolla aiccí, ziín golot gorór ín tuáñra muúmikká gorór hoódde óile, zará goijjó gorí felaiyó, ar zará muúmikká golot ín goríba, tuáñr zindigilla tuáñr golot iyan ar buzai no faribá. Yián Allah bóli e video kúb beci zoruri, fúnon nan onorattú hámaka nize fúniba, ar areggwá bái foijjonto share goríba. Ehón aiyí ki? Añí onorare ehón just onora biccác goríbolla, onora sóiyi diyan buzí faribólla daháir. Diyan UN card ore añí blur gorí di, ítarar information ore hide gorí raikki, dahá no zafan gorí, ítarar namore dahá zafan gorí di. Diyan UN card tuáñra kiyal gorí só. Ekkán mazé leká asé de Abdul Hamid Muhammad Kasim. Nam asé de ki? Abdul Hamid Muhama Muhammad Kasim. Ten hoódde óile namman hondilla tuáñrattún? Sóiyi óiye naki golot óiye? Abdul Hamid sóiyi buzílam. Ar bal leká óiye de hondilla? Muhama. Ar bal leká hondilla? Muhammad Kasim. Oke? Muhammad dui bar leikké de ere, ekbar leikké de Muhama, ar bar leikké de Muhammad Kasim. Oke? Diniyan fúañti Muhama. Oke, arekká dasó, Muhammad Yaber. Muhammad Yaber. Toi asóle bái íbar nam óiye de Muhammad Jaber. Kintu UN card ot leká óiye hondilla? Muhammad Yaber. Toi golot ín hone goré, ín hontú aiyé golot ín, ín kiyólla añárattún endilla ó? Ar ín endilla golot óile ki óibo de nan guñça video fúnile buzí faribá. Ehón aiyó, ín golot hontú hon hoódde óile, example, honó uggwá báiye UN card iyan faibar agottún bái íbar ekkán application fax lekí dil, ziyánor mazé hotóba Muhammad Jaberor zagar mazé Yaber fori giyói. Jaber lekédde ere atikká báiyottún golotor sáte typing gorar mazé otóba Z lekédde ere Y fori giyói. Sai añí beci Z lekédde ere Y fori giyói. Hé? Ten hoódde óile Jaberor zagar mazé Yaber ói giyói. Te kiyal no goré, e duror mazé yián application UN ot foóñsai di félai, fax yián. Te ela, tuáñr nam ki Jaber naki Yaber? Ín dehón ói tará no tuár. Tuáñr application ziyánot ere zendilla asé, e mozin tará tuáñr UN card or mazé lekí di félai. Buzí faijjó né? Giyói. Te héndilla ar añárattún hodún hodún zagar mazé nizottún fusár goródde ere, interview goródde ere, añí hoiyí de dhoilla né, ze lekóiya te fúinne de ar dhoilla. Añí dóro M loiyóre hoiyí, íbaye N loi fúinne. Mane, añí hoiyí de dóro M loi. Ubar fúnar mazé golot óiye de ki ekká gorí betalé de, añár huá loi ubar fúna loi bec kom óiye mottor ki, añí hoiyí de M loi, íbaye leikké de N loi. Golot óiye né? Toi nize baze zodi se nizor namman sóiyi gorí añára lekí zaintam, nizor namman zodi sóiyi gorí fori zaintam, azi añárar document or mazé endilla golot solot nam ín no aito. Zará bái eén nizor nam fori no zano, nizor nam lekí no zano, báiggo hóraf, decor mazé hotóba government or zalani zoriya hotóba fonná fori no faro, ar hotóba ma bafe fonná diye cótani goijjó. Ziyán ók, ziyán tuáñr nosibot accíl yián óiye diri, guzori goi di kiyar gin félai rakó. Hom az hom nizor nammán zodi se nize fori zano, nize leki zano, tuáñr nam honó mikkár golot no óibo. Tén hoddé Nur Kamal bái, añí de fonná no fori kiyá no óibo? Aijja lóti, ehón lóti tuñí video ibá fúnodde yá lóti. Yián kucíc goró de ki nizor nammán leká hondilla, ar nizor namor spelling hondilla. Te Nur Kamal bái, añí lekiyum keéngorí? Heñ. Ar uggúa zane de Ruáingga báiyottún ekkán habosor mazé tuáñr nammán lekí lo, guñça nam, full name, yá baade yíanoré tuñí hamot zaiba de héçe yó meli saiba. Mane, raitta neçibar agottú meli saiba. Free time faiyó né ki nammánoré lekí. Mobailor mazé foto tuli rakíba, mobailor mazé lekí rakíba, entú saiba. Añár namor spelling hondilla, añár nam sóiyi hondilla leké de. Eén hoódde óile, tuáñttú honó mikká, honó interview, honó ekkán ofisot, honó ekkán zagat tuáñr nam diya foré eén hoódde óile, tuñí zodi se muké hoiyó de yián zodi se utattú fúna golot óileyo, tuñí tuáñr namor spelling muké hoileyó faribá, lekí dileyó faribá sóiyi gorí. Zendilla, yá só, tuáñr hospitalor mazé tuáñttú uggúa fua óiye. Mesal, tuáñr bouttú uggúa fua óiye, tuáñttú no, tuáñttú fua keéngorí óibo? Tuáñr bouttú uggúa fua óiye. Toi étukkunor mazé éçe nam leké uwá. Toi tuñí hoiyó de dhoilla, tuáñr bouwe hoiyó de nam dhoilla, uwá leká mazé leikké de ar dhoilla. Kiyólla añárar zuban loi tarár zuban lekká gorí sora sóijja de uwá, bec kom de fúinna de ar dhoilla. Te íba lekí félaiye. Leikké de nam yián birth certificate or lagiyó de tuñí, surat barana hoó de éçe foijjonto giyé. Emojin uwá, boi mazé leikké de emojin. Nam yián entún birth certificate or mazé di félaiye. Ebar birth certificate yián loi tuñí honódin yiánot giyó fuar card olla, fuar card or mazé héntu sai lekí félaiye. Óigiyoi ín, maijjó óigiyoi ín, ar no buzibó nam ín honódin. Muúmikká tuáñr fua íbar zindigir mazé, example dec yiánottún arekkánot giyó, otoba eçe honó ekkán document dec yiánottú dóro tuñí Amerika giyó, Canada giyó, hé, otoba nizor decót zai faijjó. Honódin honómikká zodi se tuáñr nizor decót gilé yó ódode tuáñr fuar ziyán ager nam accíl, emojin óibo diya. Te honó ekkán decór mazé dóro resettle ói faijjó, héçe dóro se tuáñr fuattú honódin ekkán iskulor mazé bótti ówa forer. Iskulor mazé ódode tuáñr document, furan document mozin nam lekíbo de. Saiyó ya. Honódin honómikká tuáñr fualla ekkán passport olla apply goijjó. Passport or mazé kintu entú saiyóre nam lekíbo de. Góm gorí kiyal raká foribó añárattún. Eén hoódde óile, tuáñr UN card or mazé nam golot óiye de, emojin tuáñr muúmikká zindigir mazé beggún héntu loibo de nam. Hí emojin lekíbo de, tuñí muké hoibá de yián ar no lekíbo. Ar muké hoódde yián misá ói zaibó, uán sóiyi ói zaibó. Kiyólla? Agor document or mazé asé de tolla. Te añárattún jinis ín góm gorí kiyal raká foribó. Aziya só, tuñí tuáñr UN card or mazé, e báiyor UN card or mazé Muhammad Jaber or zagar mazé Yaber ói giyé. Muúmikká híbar fualla honómikká bafor nam leká foillé yó Muhammad Yaber leká foribó. Noóile bafor document or mazé asé de dhoilla, fuar bafor nam óiye de ar dhoilla. Bec kom ói zaibói. Uggúa hóruf, uggúa zodi se letter bec kom óile uddánti accept no goré. Zará face goijjó problem ín tará hoi faribá. Zodi se uçá asé de dhoilla, arekkánot asé de ar dhoilla. Diniyan loi honómikká za forer hoódde óile, honó ekkán zagar mazé fualla diya forok, boulla diya forok, accept no goré. Dui dhoilla óile uggúa hóruf bec kom óile uddá. Fore zaiyóre, eén uddánti asé, uggúa hóruf bec kom óiye, fualla birth certificate lagiyé, birth certificate no fa, héntu duñrai diyé, abar UN ot giyé, UN ottú duñrai diyé, bec kom óiye de yiánolla. Óine? Ten hoódde óile añárattún góm gorí kiyal raká foribó, góm gorí saá foribó, honómikká añára nizor nam leká dir, hétoba nizor fuar nam leká dir. Fuar nam ki rakíba de héen nan tuñí lekí no zanilé yó, honó uggúa añár Ruáingga bái zana di tarattún, folana bái, añáre añár fuar nammán e nam rakíyum, nammán tuñí habosor mazé cúndor gorí lekí do añáre. Bái íbaye tuáñrar nammán cúndor gorí lekí diyé, tuñí emojin tuñí yad goillé goríba, tuáñr bouwore deháile yad goráile goráiba. Tuñí ze honómikká tuáñr fuar nam diya forer, nam emojin failla habos yián deháiba, mobailor foto nelai deháiba, añár fuar nam yián entú sai sai lek. Tóile tuáñr fuar nam muúmikká golot no óibo. Ar tuáñttú honómikká honó document or mazé tuáñr nam diya forer, nam tuñí ebbar sóiyi gorí diyó hoódde óile muúmikká yián zindigilla sóiyi tákibo. Tóile añárar nam, añárar nizororó golot no óibo, añár fuziyaindor muúmikká ítarar namó golot no óilo. Só sai hoçé Jaber, hoçé Yaber, hoddúr bec kom. Aññí aró bicí dekí, onoráre just aññí deháibolla diyan dekí de, diyan dehái de, aññí aró bicí lot fai báindottú. Toi ín añárattú góm gorí kiyal raká foribó. Añára zodi se nizor sóiyi, nizor nammán sóiyi nái, nizor bafor nammán sóiyi nái, yián hoódde óile boiyos to huá no forer. Añára 1 tarík 1 macottú loi cúru gorí di. Baki báñra sura ín añára no zani. Kiyólla añára decóttu nilla, añára ín beggún uldha faldha ói giyé de tolla. Hé? Toi Yazinor ítarar gín sóiyi asé Allah dile. Toi boiyos toiyos ín to haddán bec kom óile somosya nai. Nammán zodi se dur bec kom óile, te tolla hoóidde gom gorí añára kiyal raikkum mor báiyain. Fottí ekkán zaga, honó mikká añáráttu nizor nam leká diya forok, nizor fuar nam leká diya forok, nizor bouwor nam leká diya forok, spelling mistake no fán, spelling sóiyi fán, nam sóiyi fán. Eçé ekkánot dekí de Abdul Hamid Muhama Muhammad Kasim. Muhama yó abar Muhammad ó, fúañti diyan. Muhammad no, Muhama. Mane, te endilla uldha fuldha óile, muúmikká añára document or mazé, honómikká ze honó kessú leká diya forok, kessú loi apply gora forok, kessú luwa forok, beggúlla nam yián zaibo de. Tuñí sóiyi lekíle ar sóiyi no óibo. Kiyólla tuáñr gujja sóiyi endilla aiccé de tolla. Yián ólla hoidde, gom gorí añára jinis indor kiyal raikkum, nizor nam sóiyi gorí lekí no zani, ar zonottú lekíyore nize yián yad goríyore mukiyas gorí felaiyum. Nizor fuar nam honómikká leká forer, nizor fuar nam ar zonottú lekí loiyore yián sai sai nize mukiyas gorí felaiyum. Ar honómikká diya forer hoddé óile nize baze hoi faijjum. Noóile mobailor sóbi tuli rakíyum, yián yad goijjum. Honíkka zodi se en buijjó, en tháron hoddé óile Nur Kamal bái, tuáñre ki fai ine? Añáre ki fai ine en hoddé óile, añár uggúa Rohingya báiyor muúmikká zindigi endilla nam sede bedere zaibo yián aññí no sai. Hétolla bóli demakot aiyé de, dilor mazé aiyé de idea gún onorar loi share gorí. Toóu onora bái ende guccá en hoddé óile comment or mazé gail di faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggúa báiyor request accíl aijja. Toi onora ze eçé screen or mazé uggúa fuar photo dekór, gura uggúa fuar. E fua uáre Bangladecor refugee camp or mazé maa bafe tuwai no fadde, 10-12 din óiye bóle. Te e fua uár fúañti bóle aró duwá fua accíl, tinnúa fua bóle total tuwai no far. E duwá fuar photo no de, no accíl de tálla, e fua uár photo faiyí. Onora honíkiye e fuare honómikká deikkón hoddé óile, eçé contact number diya asé de, inor mazé contact goríyore, ekkána phone goríyore, onora fua uár maa bafore zanai faribá.